What's up, what's up, what's up? Baku dapa lei deng kita, Richie, di channel Below 2 Minutes, John. Sebelum mulai, kita mo kase ucapkan pa tamang-tamang muslim, selamat menunaikan ibadah puasa, jaga stamina, jaga kesehatan. Kalu mo tamba-tamba ngoni pe semangat pas lagi di jalang, pas lagi da bawa oto, pa kita ada parfum oto. Enak-enak jo de pe aroma. Tinggal bakode jo di kolom komentar di YouTube ini, ta pe channel, kalu mo ambe. Yang pastinya, hai, bayar. Bukan gratis. Torang pe topik kali ini, kita suka mo bahas tentang fobia-fobia. Khususnya fobia-fobia unik, ekstrim, atau yang aneh. Namanya John, torang ini manusia, banafas, makhluk sosial. Pasti masing-masing torang ada de pe fobia. Eh, mar tunggu dulu. Da bacerita-bacerita fobia, ngoni mangarti nda ini fobia de pe arti apa? Kita so bacerita panjang lebar kasana kamari, ni lidah sampe so tacako, de pe laste ngoni nya mangarti apa ni fobia. Jadi kita coba kase tau jo, eh. Jadi fobia ini de pe secara garis besar itu orang pe ketakutan yang berlebihan terhadap sesuatu hal, entah itu suasana atau benda atau fenomena. Jadi so paham to, so mangarti sampe di sini fobia de pe arti apa to? Mo lanjut ini, mo lanjut. Jadi pada dasarnya ngoni so badusta kalu ngoni nda ada yang namanya fobia. Tiap masing-masing torang, tiap manusia pasti ada yang de pe nama fobia atau ketakutan. Mo besar, mo kecil, pasti ada. Jangankan manusia, John, hele babi ada de pe fobia. De pe fobia kalu so bulan-bulan November, Desember, nah, de pe fobia so nae 100% dari yang biasanya. Betul to? Ada fobia-fobia yang umum yang torang ja dengar, macam fobia ketinggian, tako di tampa tinggi, fobia tako di tampa glap, habis itu fobia tako di rame-rame, habis itu fobia tako maso neraka, atau fobia tako mitosnya putus. Kalu yang terakhir tu dia bukang fobia de pe nama, makanya kalu nimau dapa kase tinggal, jang bagatal. Deng masih banya skali fobia-fobia yang umum torang dengar hari-hari. Mar, ternyata ada tu fobia-fobia yang sadiki ekstrim, sadiki aneh, deng sadiki unik. Apa saja tu fobia tu dia? Berikut ini artikel tentang fobia-fobia ekstrim, fobia unik, fobia aneh yang kita sempat baca. Yang menurut kita ya lumayan aneh atau lumayan unik sih. Pasti ngoni lei penasaran to? Atau nda? Kalu nda, stop jo bauni, pulang jo. Nda usah se lanjut ini bauni ni dia. He, baku sedu, John. Makanya kalu torang sama-sama penasaran, sama-sama mo cari tau ini fobia-fobia unik ini dia, fobia-fobia ekstrim, stay tune di sini, tetap di channel ini, kong bauni sampe abis, sampe tuntas. Fobia yang pertama, ada yang de pe nama peladofobia. Ini cukup ekstrim menurut kita, karena ini fobia ni dia ngana tako sesuatu atau orang yang de pe kapala botak, plontos, licin. Pokoknya yang nyanda rambu. Kalu menurut kita sih lumayan aneh ni dia. Jadi nimbole tasala lia orang botak plontos, ngana bawaan parno dang bagitu. Aduh, duh, aduh, botak, aduh, plontos. Nah, itu yang kita ja rumus, no. Lumayan susah mo pikir kalu bagimana kalu seandainya dia dapa anak. No, namanya anak kacili baru lahir kan, rata-rata rambu mungkin nda talalu banya, sadiki mendekati plontos. Itu bagimana dia? Apa dia nyanda mo plo, dia nda mo badekat? Kalu so bagitu ya pasti auto cereng ada tu dia, John. Atau mo tunggu sampe berapa tahun baru dia pe rambu banya kong ngana mo plo? Aneh juga sih. Next, John. Yang kadua ada de pe nama ombrofobia. Nah, ini ombrofobia unik le, aneh menurut kita. Jadi, fobia ni dia ngana tako mo dengar atau mo lia ujang. Jadi, tako mo dengar de pe suara ujang atau tako mo lia de pe ujang ja siri-siri. Aneh lagi ni dia, no. Pokoknya yang ada de pe hubungan dengan ujang ya pasti ngana tako, pasti ngana parno. Menurut kita le lumayan apa, nya maso akal juga sih. Bagimana pas ngana ada perlu sesuatu penting, ngana musti kaluar, kong kage-kage ujang keras? Masa ngana mo tinggal trus di rumah? Aneh kang? Aduh. Pa sayang le kalu dapa ni fobia ni dia no. Tako. Next. Yang ketiga, ada yang depe nama heliofobia. Nah, kalu yang tadi ombrofobia, ngana tako lia ujang, tako dengar ujang, ini taputar. Ngana tako kena sinar matahari, tako lia sinar matahari. Aduh. Aduh, Jonas lebe soe lagi ni dia, fobia ni dia. Bahkan depe efek paling parah, orang yang fobia ni dia kalu kena matahari, depe kuli macam dang alergi bagitu. Jadi sesak nafas, jadi timbul kram pa depe badan. Aduh, duh, siksa le. Next, ada yang depe nama geliofobia. Nah, ini luar biasa aneh lagi kalu menurut kita. Jadi geliofobia ni dia ngana pe ketakutan yang berlebih terhadap suara tatawa. Jadi ngana rupa merinding, rupa tako kalu dengar orang-orang lain tatawa no. Mo tatawa besar, hahaha, atau tawa kacil, hihihi, tetap ngana tako, ngana parno. No, bagimana kalu misalnya dia tatawa sandiri dang? Jadi depe perasaan antara tako deng geli no, karena dia tatatawa to. Atau pas misalnya dia so parno ni dia, kena di panyaki ni dia, fobia ni dia, kong dia le panako setang. Kong baku dapa satu kali deng kuntilanak sementara tatawa. Jadi dobol-dobol dia pe panako tu dia. Ah, sudahlah. Next. Nah, ini le aneh lagi ni dia. Depe nama haphephobia, haphephobia. Jadi haphephobia ini ngana pe ketakutan yang berlebihan kalu misalnya ada orang yang sontong pa ngana atau kore pa ngana. Aduh. Wahaing le ni dia. Jo, namanya torang makhluk sosial, tetap musti ada interaksi deng orang laeng, pastinya to. Entah ngana mo baku dapa deng ngana pe tamang, ngana pe sudara, kong dorang pangge jabat tangan ke atau cipika-cipiki, masa ngana mo jaga jarak bagitu, kage dong kira le ngana sombong ni satu. Oh, ya, kalu so bagitu ngana jadi Tarsan jo kong hidup di utang. Eh, jadi Tarsan di utang ada depe tamang-tamang binatang. Kalu bagitu hidup di bulan jo. Tinggal sandiri, mati sandiri. Oke, itu dia John, lima fobia-fobia yang menurut kita lumayan aneh, lumayan ekstrim, lumayan unik. Masih pe banyak skali sih fobia-fobia yang nyak masuk akal yang menurut kita terjadi pa torang pe diri, mar namanya manusia beda-beda katu depe fobia atau beda-beda depe ketakutan. Tapi itu jo dulu yang kita mo bahas, sapa tau di artikel berikut kita mo angka lagi depe lanjutan, sampe tau. Semoga ini artikel ini, topik ini dia boleh mo tamba-tamba torang pe wawasan tentang macam-macam fobia. Makase for ngoni yang so bauni, nantikan torang pe video-video berikut yang pastinya ndak kalah seru, ndak kalah menarik dari yang sudah-sudah. Tetap kita minta ngoni pe kritik deng saran supaya torang pe channel ini boleh tetap ada deng boleh lebe berkembang, boleh lebe bagus lagi ke depannya. Oke, John, makase so bauni, sampe jumpa, bye-bye.